اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. Нохчийн Республикан мехкда, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжа, хьо марша вогӀийла. Такбир! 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 Делан къонахашах къонахчун сийлахь, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Делан гергара нах лараре терре беркате дийнахь вовшахкхетта ду вай. Тахана санна лерчу дийнахь, 75 шо хьалха АллахӀ Дала умматах, вай махках, къомах къинхетам беш дуьнен чу ваийтина хилла волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вина хилла волуш волу де, цуьнан сий а деш, и лара а лоруш, беркате мажлис ю хӀара. Дала вай вовшахкхетар, хӀара мажлис, хӀара меттиг берриге а болх Дала тӀаьхье беркате йолуш хийла. Вай тахана хьадоьллуш долу маьждиг хилла ца Ӏа, окху меттехьа Делан хӀусам Муса-пайхамаран цӀарах, Делан салам хийла цунна. Исламский культурный центр бохуш метте чудогӀуша дукха хӀума ду, кхузахьа жайнаш тӀехь болх бан меттиг ю, керла муфтият здани ю, лахахь хьуьжарш ю, конференц-залаш ю, муьлхха хьаьший тӀебогӀахь, цхьана меттехь массо а хӀума дӀакхехьа, юьхькӀам болуш, йоккхачу агӀо а йолуш меттиг дӀахӀоьттина яра. Дела возучунна кхунна барам хуур доцуш, баккхий белхаш бу кху чу богӀуш. Ламазан арахьара дуьйна схьа дӀа а хӀоьттича, 100 эзар герга саго пайда эца йиш йолуш, эзарнашкахь нах дӀа а хӀоьттина, цхьатерра Дела хьахо а, мажлис дӀаяхьа меттиг йолуш, и лаьттачу герриге а исламский литература чохь йолуш библиотека ю, оцу чохь массо а тайпана дуьззина, оцу чу жайнаш дӀа а хӀиттина, читальный зал а йолуш. Хьалхалера вай дӀабахана болуш болчу Ӏелимнехан шира хилла долуш долу жайнаш, рукописаш, царна шена къаьсттина хранилище а йолуш, уьш юха зорбане а бохуш, оцу тайпана царна тӀехь кечбина оцу чохь болх бу. Ислам Ӏаламехь хӀунах терниг буй теша аьлла, хӀунах тера хаза болх, исбаьхьа болх боцуша, исбаьхьа тахана болх дӀахӀоьттина-кх вай. Яра Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза дуьнен чу валар царна 75 шо кхачар царна чекхбеле хӀара болх, тахана хӀара меттиг хьайоьллуш ду вай. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шен сиха дегӀах беркат а дина дуьнен чу вайтина иза. Дуьнен чу веанчу дуьйна схьа цхьа а оьрсийн элп Ӏама а далай, ша ворхӀара валлай, Къуръан а Ӏамийна, дин а Ӏамош, Дала шена доккха Ӏилма а делла, доккха ийман а делла, ша везар а делла, шен элча везар а делла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен устаз, эвлаяаш, шен къам, шен мохк, дин дезар а делла, вай къомах эггара дика волуш волу къонах хьалха а ваьккхина Дала, хӀинца вайн гуш йолуш йолчу окху серлоне хьакхачийна-кх вай. Вай къоманна хьалха дӀаяхана йолуш йолчу вай тарихера дуьйна схьа хӀара зама тӀе кхаччалц хьо хьаьжчи, цунах санна Дала беркат хьа а далийтина сайн дегӀ вай къоманна хьаделла дац, оцу тайпана Дала вай къоманна доккха дина совгӀат, вайх бина къинхетам бу-кх Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Ткъа вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, вай мехкан да, цуьнан кӀант, цуьнгахь долуш долу, эггара доккхагӀа долуш долу дарж, Дала цунна дина долуш долу дика, оццул дика волуш волчу оцу шен ден дика кӀант ву-кх иза. Оцу шен ден некъ лакхарчу тӀегӀан тӀехь чекх а баьккхина дӀакхоьхьуш волу вай паччахь, вай мехкан да Рамзан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Массо а пайхамарш лийр ю ахь, массо а эвлаяаш лийр ю ахь, мурдаш лийр ю ахь, къонахий лийр ю ахь, ахьа тахана маьждигаш деш, хьуьжарш еш, тхан некъаш дохкуш, оцу Делан пайхамарийн а, Делан эвлаяийн а, дикачу нехан а, церан цӀераш нехан эсехь а юьсур йолуш, оцу Делан пайхамаршца хьайн гергарло муха ду, оцу Далла гергахь тешаллица царна чӀагӀдеш, цхьа а шеко яц хьуна и Делан пайхамарша хьоьца церан гергарло чӀогӀа хилар, хьалха лаьтташ вай пайхамар волуш, Делера салават-салам шайна хийла. ХӀунда аьлча Делан пайхамарш бахьана долуш ахь бина болу дика болх, веза хилла волуш волу Дела лакхарчу тӀегӀан тӀехь цунна мах хӀоттор болуш ма ву, хьуна диканца бекхам бийр болуш ма ву, веза хилла волу Дела реза а хийла хьуна, Делан элча реза а хийла хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. 124 эзар пайхамар реза а хийла хьуна, 124 эзар шайх, эвлаяъ реза хийла хьуна, хьайн дай-наний реза хийла хьуна, массо а бусалба нах реза хийла хьуна. Дала дуьнен чохь, кхана къематдийнахь воккхаве войла хьо. Дала къобал сагӀа дойла хӀара массо а дика белхаш. Ма доккха ниӀмат ду хӀара тахана, 1500 маьждиг ду боху вайн махка чохь. Ойла елаш, вежарий, дег-бӀаьрг хьажабелаш. Тахана хӀара шаьш хилла ма дац. Къам къам хилла дуьсур ду те, дац те? Мехкан дай хилла лаьттар ду те, дац те? Бохучу даьллачу хенахь Дала ийманца чӀагӀо шен даг чохь чӀагӀъярна, шен къомана воцур ву ша аьлла, Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болуш болчу некъаца кхаьчча вай хӀокху дикане тахана. Цхьа зимма йолуш йолчу тарихе вай хьовсучохь, шайх Мансурера дуьйна схьа дуккха а дин къуьйсуш декъала хилла вайн къомах къонахой. ВаллахӀи, бакъ ма ду, ма ца хилла уьш дуьне къуьйсуш, дарж къуьйсуш, мохк Турк баккха гӀерташ лулахошкара схьа хилла уьш паргӀато къомана шайн бахарехь, шоллагӀа шайн оьздангаллехь, шайн гӀиллакхехь бахийта шаьш бохуш, кхузлагӀа шайн дин Ӏалашдан гӀерташ. Тахана вайга кхаьчна долуш долу хьал Ахьмад-Хьаьжин беркатца, Делан къинхетамца вайга кхача а кхаьчна, и лардан Дала Рамзан-Хьаьжина деналла а делла, кхетам а белла, къинхетаме хила волчу Дала хӀара беркат шегара схьадаьлла Ахьмад-Хьаьжи, цуьнан гӀазот Дала къобалдойла, Рамзан-Хьаьжи Дала Ӏалаш войла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана вайн къоме кхаьчна йолуш йолу хӀара ниӀмат шукур динчех дойла вай. Лераме паччахь, Къуръан гӀуллакхчо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дела воцчуьнга мах хадо хуур доцуш хӀара доккха беркате, хӀара совгӀат тхуна даларна. Кхана догӀу долуш къематдийнахь Фирдовс олучу ялсаман чохь Делан сийлахь болуш болу пайхамарш, элчанаш, эвлаяаш цхьаьна болуш, хьайн дӀабахана хилла болуш болу сийлахь къонахий дайша санна, тхо шуьца цхьаьна ван массо а Дала гулдойла кхунна. وحدك لا